Roaming udah. Bagus apa tek rupan tuh. Kapot lira. Nggih, nunas titiang ring upakara, sesi upakara mangda mriki bakta. Serahan Arya sané puniki nyarengan pinaka tamiu, nyarengan pinaka upasaksi nyaksiang karyané puniki ring Pura Dalem. Niki ring natar pura punapi kawéntenan karya agung punika. Rauh titiang riki raris, titiang sampun genah kasanggra nah punika, suksemaning manah titiang majeng ring jero panyadé puniki krama riki. Upasaksi sekalané riki ring karya agung ring Pura Dalem. Titiang ngangganing krama Dalem Alas Arum matur suksma. Déwa sané mangkin pinaka saksi. Yang lungsur pisan, kata sareng sami. Inggih, suksma puniki ngiring kasampurnan kasengketané punika sané jujur sareng sami. Tuan punika, Ida puniki manggahan titiang pinaka saksi sekala ring sajeroning wangun yadnya karya puniki ring Pura Dalem Alas Arum. Puniki wénten paican Ida Betara marupa pejati puniki sejangkepnyané durus tampiané. Inggih, suksma, inggih, upakara lungsur titiang.